Nimbakiira, ningaruka mbatangirira, mbakiira nkore media production ogu ni Beazinze nitukwasaganya kuruga hanuya omu rurembo rwa Mbarara na tiimu ni mpango munonga nitubakiira nitubatangirira kandi eriizooba nk'oku twabaraganise kubareetera eby'obwegyese, eby'entunguuka, eby'okutushemeza eriizooba twasharamu kugira ngu turabe omu rurembo rwaitu orwa Mbarara kandi tureebe Nk'oku nk'oku mbaragiire aha rubingo rw'orurembo nainga shi rwa site, ebyombeko ebi barimu nibyombekwamu, ebyombeko ebirimu nibyetaaga kwombeka nibyetaaga ki? Bihikire kuba biri aha mutindo guri guta? Nainga shi iwe omuntu ori omuka nooyenda kwombeka enju yaawe, nooyetaaga ki? Nooyetaaga sente zirikwingana ki kwombeka enju eri aha mutindo oguboneire? Nikyo eriizooba twabiteeramu enkaito tukashuuma omu rurembo ahansi ahari biri omu kibuga ekya Mbarara tukasharamu kurumbaho ekizimbe kimwe ekiri under construction ninga shi site kwenda ngu tufune ebi twayega ninga shi tureebe ebintu ebi twafuna kugira ngu tumanye nitwetaaga kwombeka kita, nitwetaaga ki kugira ngu twombeke n'ebindi byona bingi ebi turikuza kwega. Twatahiraho engineer omwe nk'oku turimu nituza kumuhikaho kandi twamusharaho omuro tubanze tumubasikeho Ankole Media. Iwe eki orakora otakagiire hare munonga, eki orakora subscribinga osheyaringe link egi n'ondiijo ayege naiwe oyegye n'omwana waawe aije kwega kwenda ngu twena tufunemu n'ebindi byona ebi turikuba nitutaho. Iwe subscribinga onyige aha notification button kugira ngu buri kimwe ekirahweho obe nookifuna omu bwijwire. Nikwo kiri, Mika tiimu ni mpango, nyine Demu, Swaga, Kayana, Graphics Man, Asuman n'abandi baingi, Dokita Justology nituba nitukikwasaganya. So tinkwenda tushiishe obwire ka tuhike aha engineer waitu ou twija kureeba orikuza kuturabiramu arikuza kutugambira eki turikwetaaga ahakuba itwe titukimanya. Twe eki turikukorera n'okureetera abakugu omu kintu ekyo. Nainga shi waaba nooyenda ekirikushemeza tukakureetera omuntu waawe arikushemeza, oteebwe kuguma kukomentinga okateekayo eki orikwenda tukureetere. Tutakushiisha bwire naanyija kushemeza ogu ni engineer ou twabahitsyaho ninga shi ou twatayaayira aha site egi ei twashemereirwe Ori ari Ankole Media Live. Itwe turiho kukora research kandi kuheereza abantu. So nituteekwa kuza omu field buri kimwe kyona tukakikora kureebeka ngu abantu baayega, kureebeka ngu abantu baashemererwa, kureebeka ngu abantu baafuna eki bakwine kufuna. Amaziina gangye ndi Beyazinze ninkora Ankole Media, omureebi waitu naabaasa kuba naadaakunda. Amazina ni Engineer Data kandi ndi hanu omu rurembo rwa Mbarara kukwasaganya eby'okwombeka. Ori omwombeki? Ndi engineer. Engineer wa kigyeni ahakuba nyenda omureebi abe na makugu akunshomesa ba engineer, engineer ari kunyosha n'ekintu kihango. Omanya ahabw'enki nokwata omuntu akamweta engineer? Nikimanyisa ngu naaba aine ebintu ebintu ebi arikumanya bitari bimwe na bimwe. So nikiba kitari kimwe, nikiba kitari bimwe. Naaba aine ekindi enjawulo aha bandi wakiteganisa. Kandi ku nimpurira ngu hariho ba chemical engineer, electrical engineer, omureebi waitu nayenda amanye niki kyenyine. Hati eki turiyo nitukora aha, turiyo nitukora ebi barikweta plumbing, turiyo nitukora ebi barikweta tiles, kweta tiles ahansi na n'aha bisiika then na kupentinga. Painting. Nayo eri omu engineering field. Yes, nayo eri omu engineering. Mbwenu twashemererwa munonga okubugana. Ekihango eki ndikwenda kubuuza, aha enyima y'eishuri ni nkahi? Aha n'aha living. Aha living. Aha my living. Nookoraho ki kyonka? Ndiyo nimpuraninga, ninkora tiles, ninteera n'erangi. Napuraninga, naateera tiles, naateera n'erangi. So abareebi baitu ba Ankole Media baaba nibenda kumanya Kyaba kitakuhenda mateeka nobaasa kutworeka ahu ebintu nibitambura. So far, so far, don't worry. Mpora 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 mpora. Already hanu nohareeba, aha tukozire ebi barikweta screeding omu rurimi orwaitu. Omu rurimi orwanyu ni screeding. Screeding. Ninga n'ekipande. Timanya Abanyankore oku barikukyeta. Oba n'ekipande. Waheza kusika. Nibakyeta ekipande. Waheza kusika ekokote. Ekokote. Hati kukora screeding nihatandika naki? Kasuka slab. Oturi. Turikwombeka turikuhitsya ekizimbe kyona. Hati tuze twateekeraho ekihurunga omusheenyi twateera ekipande. Ekikurata niinyenda kuteekaho tayizi. Tinkwenda turuge omu nyumba. Nyenda ogambire nyowe nyine eitaka ryangye niinyenda kwombeka. Niinyenda obanze ondabiremu ntakombekire nainga shi ntakwizire kugira ngu ekizimbe kyahika aha. Niinyetaaga ki? Eitaka ndyaine. Nooyetaaga kubanza oversight. Ya oversight. Oversight niki? Nooteekaho enkogoto, kusiba byoma n'ebiteemba, oshukya hoona ohashuka, basement hoona ohashuka then otandika kuzimba. Ngire ngu ebi ebintu ebyo haine obu biri nituzayo babitugabira. Hati niinyenda omureebi waitu omugambire ekintu kiri kiti, Ekibuuzo kyangye kiri kiti, nyine eitaka, ntakombekire, ahabw'okuba abamwe nibombeka ebizimbe bibarema ntakombekire, niinyetaaga ki? Niinyetaaga kukora ki kureebeka ngu naakora ekintu ekirungi? Oine kubanza kureeta injiniya akabanza akakukorera quotation. Quotation ni mbwenu quotation tikupima ngu buri Nyankore. So mbwenu abara buri kimwe kyona ekirikwetaaga ekirikwetaaga then akugambira ati eki nikizaho ahabw'okuba eki ekizimbe hati nikyo eki ekituri nookira okukihingana kikuza ahantu harimu amaizi maingi. Noobaasa kuza ahantu harimu amaizi kwonka orikwenda eki ekizimbe kirabaasa kuba nikiteekaho oine kukiteekaho eitaka eryomire. Nkaba nimbaasa kuruga aha nyine nk'akataka kange nkasharara nk'oku niinyenda nkikore. Oine kubanza kureeba ekintu kiine amaani kiremire, kiremire, kiremire munonga okukiteeka ahantu ahagumire. Aha kare naaza kufuna quotation. Waaza kufuna quotation oreebe sente budget ei oine neingana ki. So far hati nk'eki. Eki waaba obara kiri omuri nka gundi nikihika Bine. Hati omu maisho aho n'okungambira ngu akasente kakye tinkwombeka. Banza otumariirire. Banza otumariirire ebi nkwetaaga n'eitaka. Eitaka quotation y'ebintu ebi hati obirangira oraba nobibaasa oreebe sente ezi oine nizibaasa kugyenda na quotation ei baareeta. Kandi ekindi oine kurenzyamu oreebe yaaba 1,100,000 oine kuba oine 500,000 ahabw'enshonga ebintu ebimwe hariho ekikuteeka ngu ni araaje ni sirimu ya ebigwererezi hariho nabaasa kwita. Obumwe muba nimwombeka ebintu nk'emisimaari yaabura y'okuteera amataka. Obumwe muba nk'eki nanka biimu. Nawe Uganda. Hati yaaba nokora ki? Kiriho otakakibazire buriya. So noine kukitamu omusakura. Oine kuba oine abafundi n'obuhanga abingi tinagira ngu itwe abari kugira ngu kusiimuka omurimo gukahumura kugira ngu otandike. Oine kuba oine. So nikyo oine kwenda kureebera naafuna eitaka, naafuna plan, nimba ko eky'okukora, angambira ati kurangaho ekirungi ekishengye kikaahika. Rero naakupesita oine kuba omutumire waawe akutwara okurara. Hati naaheza kufuna ebyo nkamanya ngu esente nziine, ntandike okureeta material. Hati waatuza ngu ebyo nibabita. So hati esaha nibikura. Hariyo ahandi hariyo parking, hariyo Hati hariyo parking, hariyo na endiijo floor. Hati kwizira aha nooba orikureeba hari nk'aha maisho kwonka hariyo okwizira aha mutwe nooba noreeba ngu hahwayo kwonka hasiimire. Ekirikukorera screening egi n'okugira ngu tukwate ego ekiriyo neekwata eine oine kubanza wakora screening ahabw'okuba screening nooza kushanga harimu emigongo. Nikimanyisa ngu ekizimbe kiba kitahami. Kandi noreeba ni mpango hati ezi nizingana zoona kandi ezirikwingana ezikwataine nk'aha muheru hati eziri omu rubaju eziri eziri rwagati ni mpango kugira ngu oburemeezi bwona buri rwagati. Omuntu yaaraba ekizimbe na munonga bya flat kutamu emyooyo ezo Emyooyo nizo turikweta emyooyo omu. Baraba beeyorekise ebintu ezi baabibata omushonga. Ekyo tikiri ahari Nkore Media ebika nikikwasaganya hanuya ni Beya ZZZ kandi twasharaho Engineer Duncan aza n'omweshongozi wa gospel. So ekyokuba omweshongozi tikikumuzibira kukora emirimo ya engineering. Kwonka eriizooba tufokasingire aha kintu ekya engineering. Niinyenda kumanya noobaasa kukora ota, kukoresa ota, niinyenda mubuuze otureebe, noobaasa kukora ota n'esente z'okwombeka akaju kawe? Ogu n'obuteeka kuba aha buturiho tukoresa. Hati ogu nigu Noobureeba n'obuteeka. Nooshusha waatamu siminti ogu. Hati nookwata wheelbarrow emwe, wheelbarrow ibiri z'omushenyi, oteekamu akashaho kamwe ka siminti, oteekamu adhesive emwe. Adhesive ni. Adhesive ni ki? Ni adhesive. Oba nyanyamuriire tinkagireeba. Nikikwata tikisahura omushenyi. Ni adhesive. Neeba hati epakinze omu bupapura niki noogireeba egi nibagyeta tile adhesive. N'ey'okusiba tayiro. N'ey'okuzitwara omu tayiro. Kugira ngu wagumize zaatazamu amaizi. Setinge mangu ekindi ky'okubanga then tayiro ekwate n'omushenyi neingana amaizi agakuba gari omu mushenyi maingi so ebalansinge egyo. So nindeeba turimu nitugyenda. Hati shi ekizimbe tikitakamuhire harimu waya? Waya egi ni department endiijo, eki tinkukikwataho eki, nekwatwa ndiijo ow'amashanyarazi. Eki engineer ekindikugyezaho kubuuza n'eki, ekizimbe tikikahwire, nikyayombekwa kwonka nindeebamu waya, ahabw'enki hatakurinda ekizimbe kikahwa katamu amashanyarazi? Ebyo byona okubikora kugira ngu kyaza kuhwa, kyaza kuhwa kibe nk'ekyarugwa erizooba rimwe. Hati eki ekizimbe atandikire kutamu waya, ogu abaire naazitamu kuruga last week naatakimu naatamu. Hati waaza kurinda ngu ekizimbe kihwe ngu obone kutamu wires, hati nk'egi nooreeba ni box ekatiibwa hatakatiirwe plaster yaaza omunda. Hati nayenda kureeta akandi akabaati ak'aha muheru akasangiraho hati hakafurashinga. So byona oine kubikora kare. So ni kirungi kukora buri kimwe okiri under construction kugira ngu after waaba wakozire waataireho nk'erangi yaawe otaija kutimba kutamu ebibaati. Otakakozire na plaster oshemereire kuba byona byagiire. Okay. So byona construction ekintu kyona ekikwetaaga kwombekwa kiine kukorwa ekizimbe kikyatambura kitakahwire finishing etakahwire. Reeba enyigi zagiiremu. Enyigi nooreeba zagiiremu nooreeba orwigi hati nk'aha nayenda kuhakora finishing aha turugiire twaruteekamu hati nitwenda kukora finishing egi barikweta emizigo. Niyo mizigo. Hati nk'aha noohareeba hati nk'aha naho hakahari tukaruteekamu twahakora hatereera hati na n'aha tuza kuhakora hatereera. Kurugiirira puraani hati eki nikyo Already hasigara okukiriininga already twakozire egi nibagyeta skirting tusazire tukiriningire. Skirting n'eyamba ki aha kizimbe? Skirting waaba noosiimuura nooreeba tayiro kusiimuzaho squeezer ezi ez'omwenda hati waaba noosiimuura orikukozesa squeezer yaawe noona okwata aha kisiika. So hati hatariho skirting nikimanyisa ngu amaizi nigaguma gari omu kisiika orikusiimuura. So aka ka skirt ni skirt hati niba nibakeeta skirt. So nikimanyisa ngu ko kariho kutanga amaizi ekizimba nikiriba kyahurira amaizi kuza omu kisiika. Yes. Ahabw'okuba nooreeba obumwe obw'omwirima obu orikureeba obu, nituza kubwita. Nibagyeta grout. Nibagyeta grout. Neeza ehakwatanisa hasisana na tailo. So amaizi niga gatakarabaho aho. Na n'obu hoona nituza kuhasiimuura gye, nituza kuhakora nabwo turabe twasiimuura. Mbwenu aho amaizi nigo agatakuza omu nju. Nigo gatakuza omu nju. Abamwe amaizi naakora tairo oshanga yaabura kuteekaho sikaati yaareka, oshanga ekizimbe kiriyo nikibambabambuka omwo. Hoona kyarengyeera. N'omuntu orikuza kwombeka nainga naanayombekire nimbaasa kukataho ka kanyine. Ka kaakwegere noobaasa kukatagura kuhakora obu. Okay, so omuntu orikuza kwombeka oteekwa kutaho skirting, skirting omu Runyankore tindikukimanya. Okushara. Hariho okutaho ak'okutanga amaizi. N'okushara tayiro. So aha tinakugambira eriya ni hall nenda kuba warehouse ninga shi hardware hati hanu nibaza kuba nibahakoresa nk'okuraaramu. Ninga office. Ninga shi office tinkumanya eki barikwenda kuteekaho kwonka nikwo ndikuhadesigninga eki n'eki naayombekire. Ezi ni wall tiles. Tile ez'aha bishengye. Wall tiles nozireeba. Then ezi ni floor tile noreeba zirimu akantu k'okuseerera. Abantu baingi bagwire omu binaabiro. Tiles ezi tizikushushana n'ezi. Yes, abantu baingi bagwire omu binaabiro ahabw'okuteekamu tile z'okuseerera kandi baakora tile kubi. Baazikora kubi bata? Naabenda Aha niinyenda oshoboororere abantu, abantu nibagwa omu binaabiro. Omu kukora ekinaabiro tiles ez'ahansi ziine kutaana zitaana n'eza kitiiha. Ez'ahansi noozireeba ziine kuba ziteerera, nooreeba? Niziteerera ninga ziri rough? Ziri rough, ziri rough. Kandi ezi nooreeba niziteerera. Hati aha ekirikukora zikuteerera kugira ngu amaizi gaagwaho gakore ki, gashuume gataremeeraho n'ahansi. Kwonka omu ndeebeka yangye okureeba kwangye kumanyisa ngu tiles niziseera. Haza tizikuseera. Ezi ti ni good wheel. Hati nangwa niinyenda orabiremu omuri ezi wiiki ezi shaaha. Hati so far aka akanaabiro konka karimu shiringi zingahi? Aka akanaabiro katubare, wall tile karimu square metres ikumi. Wall tile. Wall tile. Square meter emwe. Square meter emwe neegura shiringi 2500. So 20,000 emirundi 10 niyo 200,000. 20,000. Twaza ahansi. Ezi square metres 2. Square meter emwe ni shiringi 250. 50,000. 50,000. Twashanga tiles zahika 25,000. So nindeebamu let's amaizi go tigakagiiremu tikwo? Amaizi tigakagiiremu. Tigakagiiremu. Kwonka nabwo Kwonka nanye ebi. ndokusigire ekishushani just akanaabiro nkaaka already kahikize 25,000 aha tiles zonka. So twagaitamu ebindi omu bufunzi. Hati omu bufunzi already reka tureebe plumbing. Ahabw'okuba nooreeba tukozire tukabanza plumbing. In fact wangira ngu orikuramba munonga. Yes, hati egi ni toilet neeza kuza neekuza aheeru. Egi ni wash hand basin. To wash hand basin n'okunaabira omu ngaro okuburashinga. Egi ni tap. Egi ni ordinary shower kare mbwenu oyenzire kukora nooreeba ebya mangu mangu. Egi ni ordinary shower niyo tukozire niyo turateeka aha. So toilet nooyenda kumanya egi. Byona hamwe nibikwata nk'omuri zingahi? Plumbing plumbing n'ekintu ekikuseera construction. So neebaasa kuza nka byona bihuriire na pipe water na appliances muri omunda. Muri omunda. So generally nibikwata omu 2,000,000 akanaabiro konka. Yeah. So hati aho Omuganda akagira ati omwavu wakufa. Aha engineer, nibaba ngu oturabiremu omu bufunzi aha kirimu nikikorwa. Aha nooreeba baashanga ninkora in fact sink egi egi ni sink eri part of plumbing. Egi ni sink nooreeba nabyo nibikora waashanga nimbikora tinkasiimwire. So naaheza kusiimuura aha naankuzaho tap. Egi ni sinki aha nituza kukingaho aha turikuteekaho za sherefu aha w'okwigura tukabiikaho ebintu oku tukaza tukakinga. Akaati omuri 1,000,000. Aka n'akantu kakye aka akakari omuri 50,000 aka. Aha nihaza kubaho okuuka niwe waatwara ow'obukoryo nakubaho okuuka kukyeza kwonka nongyerera. So eki n'ekiyungu? Eki n'ekiyungu, eki n'ekishengye. Kiri under construction. Kiri under construction noreeba mutaahi wangye arimu nayenda kuteeramu erangi zirikuza feezi y'erangi. Feezi ezindi ziriho tayiro zaahwa. Tayiro mwaza aha part y'okuteera erangi baataaha enju. Okay. So generally ekizimbe ekituriho, ekizimbe ekituriho twakihikaho kiri omu finishing stage. Ekizimbe ekituriho kiri omu finishing stage. Nitwija kufuna obwire tushangye aha kutandika. Omuntu ataine karenda erikutandika ahabw'okuba hati naabaasa kugira naabaasa obutaikiriza ebi byona sente nizigyenda zita aha bintu ebi kwonka naareeba kirimu ebishuba. Hati naashashura eki arikureeba. Ahabw'okuba orikukora kushuba akibaho. Aha hariho sound nyingi cyane ahi turaganirire haine sound nungi. Kwonka ekizimbe kyo nikyo eki. Iyo nikikwa. Nooreeba Injiniya wangye hanu turiyo nitugyeza kukwatagana. Yebare se. Ow'eishe-emwe ogwo ari serious, ogwo ari serious nakikwasaganya. Kwonka mwebare ezi nikwo bakusiba tayiruzi bati? Yeah, nibo tusiba tuta balconies hariho entaaniso eri aha nooreeba hariho akantu k'amaizi. Amaizi agu orikuba noosiimuura tigaine kugyenda direct, gaine kuraba omu bupayipu obu hati aha nitwenda kuteekaho akantu kwimutsyamu kakye aho. So hati aka aka nako ni ka skirting nka aku twatwara. Nako nikabaasa kukora nka skirting kwonka ti skirting aka Aka nako nikakutangaho. Nikagatanga karabire omu payipu omu. So generally hati balcony byona nibikorwa ebi. Balcony nebikorwa ebi nekuba neshushana just twatandika kutandika. Hati noreeba ori aha noreeba ensi noreeba city. Ekizimbe eki nooshusha nikyeyongyerayo ahaiguru aha. Ekizimbe nikyeyongyera ahaiguru owa kamera nabaasa kukuta hariya aha buseeri okikwate kyona kwonka nikyeyongyerayo kiri 4500. Ekiri omuri 4500. Waaba tugambire nikikwata from 5,000,000. Kwonka nyowe naninshaba orabiremu omureebi waitu wa Nkore Media. Omuntu atarikuza kwombeka ekizimbe nk'eki ahakuba nyowe nimbaasa kuba ndi omu nyine eitaka ryangye nk'oku waaba wangambire nyine ekanisa niinyenda nyombeke enju yangye y'okutuuramu. Niinyendera enju yangye y'okutuuramu. Niinyenda orabiremu omureebi waitu aine akasente keye kakye tikugira ngu ni kakye k'okwombeka aine akasente ke kakye naabaasa ata kukakozesa akombeka enju yeye nungi y'okutuuramu? Nyowe ndi omuntu wa buriijo tinkuza kubaasa flat. Aine approximately 15,000,000. Approximately kare 15,000,000 kandi naanye niinyenda kufuna naanye ekinkufa munonga n'okugira ngu omuntu omureebi waitu naabaasa kwepima kugira ngu ayepime nyowe orurengo rwangye kurugiirira enju eyangye ei ndikwenda n'egi so naamweta nimba nimbarira omu rw'enju egi. Oyu omuntu aine akaju keye k'oku ayombekire k'okutuuramu hati abe naabarira yaakukweta ngu omukorere abe naabarira omu rw'enju egi ahakuba ebiro ebi twaba nitubara byaba bitarimu byaba bitarimu ki labour. So kugira ngu niinyenda niinyenda Engineer Duncan aije ankore plumbing akore eki akore eki, nayetaaga ki? Kuteesa. Kuteesa. Hati tinkwenda tuze hare, niinyenda orabiremu omureebi waitu naakukuna. GDS Plumbers waitu okasakinga nombona na n'enamba y'esimu ni 070 375 061. 073. 0 375 061. 61. So wateera egyo esimu nooba noofuna Engineer Duncan, noofuna GTS Plumbers. Kampuni ni mpango munonga, ni mpango munonga, ni nka Nkore Media. Ni nka Nkore Media nayo. So nituba nitukikwasaganya butereevu kuruga hanu omu rurembo rwa Mbarara twaba twine Engineer Duncan. So n'ebindi bingi bikiija, okwegyesa kwe nibwo twatandika. Kandi na engineer nibwo yaatandika n'ebindi naakuba naabikwongyera omu part two eya construction and whatever byona ebi turaabe nitukora kuba eriizooba twaba turi serious aha kintu ky'okwombeka, nooyetaaga ki, nooyetaaga kukora ki n'ebindi byona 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 ebikwatiraine n'entunguuka nituza kuba nitubikureetera twine interviews nyingi n'abeeshongozi abarikwenda kurabaho. Iwe eki orakora ija okwatagane naitwe oze Ankole Media tukiteere kandi oteebwe nooguma noosheyaringa otabitamu akashaija nainga otabitamu eitima mwana. Yoona ndi Beyazini ZJ Gang Sparks nikikwasaganya na DM Swaga kuruga hanu omu rurembo rwa Mbarara. Oteebwa Don Zentuuha Kaburaza. Abaana abo Beyazini na Don Zentuuha baine akeeshongoro kasya. Oze aha YouTube channel yaabo nabo osheyaringe, okawakinge, ogume okashabe n'aha reediyo. Ahandi nimbakunda munonga Mukama naakuha. GTS Plumbers, we are professional. Egyo ya Engineer Duncan. Yes. Eki ekizimbe kya Rwiguga eki Engineer Duncan eki arikukoraho nikyo kyenyine ekizimbe eki orikureeba. Engineer, view y'aheeru yatiinisa munonga, view y'aheeru ku yakanga munonga kuri mpango. Omuri aha.